tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws, hnub no muaj ib tug qhua tshwj xeeb xws li tus tij laug Tshuas Nplooj, nws los hais txog ntawm Nplej Yob thiab uas yam no Hmoob Lis lawv cov plaub ntug uas xws li Paj Yeeb uas tus niam hluas uas Maiv, lawv cov plaub ntug tseem tham tsis tau tas. Es yog li ntawd hnub no tus tij laug Tshuas Nplooj Lis no nws tuaj hais tso rau qhov no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws cov tub huab cua saum YouTube hais tias rooj plaub ntug tseem hais tsis tau tag, tseem tsis tau muaj txog qhov twg, lawv tseem nyob tos ntsoov. Es yog no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws, kuv thov caw nej peb mus mloog xws li tus tij laug Tshuas Nplooj nws los hais ib co lus sob lus no tso rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj ywg sawv daws los yog tub huab cua sawv daws hais tias cov plaub ntug tsis tau tiav. Yog no thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws peb mus mloog tus tij laug Tshuas Nplooj nws hais cov lus tso rau peb mloog ua ke lawm yav tom ntej. Es no muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom zoo phooj zoo ywg sawv daws nawb. Yog li no hnub no kuv muaj ib lo lus yuav tham rau cuab kwv tij tej phooj tej ywg tej neej tej tsav tej txheeb tej ze uas sawv daws niaj hnub los mus mloog rau hauv YouTube. Ntawm no kuv yog Tshuas Nplooj Lis na. Hnub no kuv tau hnov ib tsab xov hais tias los rau ntawm nim no Pov Hwm Yej tau hais rau Npis Muas los yog cov tub YouTube hais tias rooj plaub rooj ntug ntawm Hmoob Lis, Maiv Lauj thiab Looj hais tiav lawm. Kuv tau hnov lawm na, kuv thov hais rau cov niam cov txiv cov tub YouTube nej sawv daws yeej meem mloog kuv hais ua ntej tso. Nej hnov qhov tod lawm tab sis nej tsis tau hnov kuv. Mas yog li no kuv yuav hais ib los rau nej sawv daws, tag nrho cov tub YouTube na, nej sawv daws cuab pob ntseg zoo os. Kuv yog Tshuas Nplooj Lis na, tus sawv cev ntawm nim no Tub Looj. Kuv hais li no rau nej, hais txog ntawm qhov hais tias Hmoob Lis thiab Hmoob Lauj rooj plaub tiav lawm. Qhov no kuv hais rau nej paub no na, peb tsis tau hais na. Lo lus no kuv hais rau nej, ua leej twg ua tus hais rau nej hais tias cov plaub ntug no tiav tag? Sawv cev ntawm kuv thiab Suav Xwm wb twb tsis tau tham ib qho tseem ceeb, tsis tau nrog ib tug Hmoob Lauj qhov twg tham. Wb tseem niaj hnub nyob qhov no tos. Yog li wb tsis paub hais tias tus Hmoob Lis twg ho yog tus tuaj mus hais tiav, los yog tus Hmoob Lauj twg ho tus hais tiav rooj plaub rooj ntug no. Yog li no tsoom kwv tij neej tsa tub YouTube, nej yuav tau mloog zoo zoo tso seb puas yog lus dag los lus tiag. Kuv yog Tshuas Nplooj na, kuv tau hnov cov lus no yeej yog ua rau kuv hnyav siab heev. Kuv thiaj li tau kaw qhov no tawm rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob peb kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws qab ntuj no sawv daws nrog hnov. Rooj plaub rooj ntug no yeej tsis tau hais li na. Ua li ne, Pov Hwm Yej, leej twg hais rau koj hais tias rooj plaub rooj ntug no hais tiav tas, koj thiaj muab pab kaj tawm? Kuv xav noog koj ib los seb tus neeg hais rau koj ntawd yog leej twg. Tam sim no kuv tseem nyob qhov no kho kho ntag, kuv hnov koj cov lus tawm tas lawm. Rau tom Npis Muas los tso tawm tas lawm, kuv hnyav siab heev. Tsis tau muaj ib tug Hmoob Lauj nyob qhov twg tuaj nrog kuv tham, tsis tau muaj ib tug neeg nyob qhov twg tuaj nrog kuv tsob zeem qhov no. Suav Xwm wb tseem nyob qhov no nres nroos. Kuv hais li no rau nej, nej mloog zoo zoo na, rooj plaub rooj ntug tsis tau tas os. Tsis txhob xav hais tias hnov ib tog xwb ces yuav mus ntseeg na. Kuv yog tus tswv ntawm rooj plaub rooj ntug ntag, kuv twb tsis tau hais os, twb tsis tau los tawm ib lo lus rau nej hais tias plaub ntug tiav tag no na. Tus hais rau nej no, nim no nws hais nws xwb. Peb Hmoob Lis tsis tau hnov leej twg tham ib lo hais tias plaub ntug tiav rau peb na mog, tsuas hnov los ntawm nej cov tub YouTube hais xwb na. Mas kuv hais li no rau nej sawv daws, ua li ne, cov Hmoob Lis ho yog tus twg hais rau nej, tus twg tso lus rau nej? Tsuas yog tib tug Ntxhuav Txam no na nws thiaj hais rau nej xwb na. Tus Ntxhuav Txam no, nws tsis yog tus coj noj coj ua ntawm peb tsev kwv tij Hmoob Lis na. Nws tsuas yog coj nws tsev neeg hauv nws tsev neeg xwb, nws tsis tau yog coj kwv tij neej tsa Hmoob Lis na. Peb tsis tau txaus hauv pib txaus yim rau Ntxhuav Txam los hais rooj plaub rooj ntug no. Es Txhuav Txam thiab Pov Hwm Yeej nkawd ob tug no rau tswv yim hais los hais tias rooj plaub rooj ntug no tias, yog nej leej twg mloog Txhuav Txam hais, tus ntawd ces mus nkag Txhuav Txam ob ceg na. Peb tsis tau tso cai rau Txhuav Txam na. Kuv hais li no rau nej mloog zoo zoo. Kuv kuj tsis paub hais tias ua li Pov Hwm Yeej hais li cas rau Ntxhuav Txam, Npliaj Yob thiab Pov Hwm Yeej nkawd ho raug nim no ntiav Ntxhuav Txam hais li cas, nyiaj npaum li cas rau Ntxhuav Txam. Ntxhuav Txam thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias kom teem lub caij kuv nrog Ntxhuav Txam tham. Kuv hais tias yog yuav tham tham dab tsi? Thaum nrog Ntxhuav Txam tham lawm, kuv hais rau nej os, tag nrho nej tsoom ua nim no tub YouTube nrog rau niam txiv kwv tij neej tsa nrog mloog zoo zoo seb ua kuv lo lus no yog kuv txhaum los yog kuv tsis txhaum. Npliaj Yob na, muab kuv tus nyab no qua na, thov mus yuav peb no, them nim no yog 4,000 dollar. Npliaj Yob coj tuaj nim no Tooj Loob coj tuaj txog teb chaws no, Tooj Loob muab coj mus qua yog 8,000 dollar, tag nrho yog 12,000 dollar. Yog li no tsis txaus siab thiab hais tias yog li ntawd kom muab sib tham kom kho kom tag, nim no loj los ua kom me, me ua kom tag. Npliaj Yob tsis muaj lub ntsej muag tuaj mus fim tau hais tias tham kom tiav. Mas yog li no, kuv tsis paub hais tias ua li yog Npliaj Yob thiab Pov Hwm Yeej nkawd ntiav Ntxhuav Txam los cas. Ntxhuav Txam hais li rau kuv na, nej nrog kuv mloog zoo os. Yuav kom kuv tuaj 1,500, Npliaj Yob tuaj 1,500, peb mus teem rau hauv lub restaurant sib tham. Lub restaurant ntawd mas tsis pub hais lus li ntag, kom tso nyiaj rau saum rooj, sau nyiaj tas ces noj mov ces los mus tsev xwb. Kuv hais rau Ntxhuav Txam hais tias, ua kuv txhaum khub twg, nej ho yuav kom kuv tuaj 1,500? Npliaj Yob no twb muab kuv tus nyab no qua lawm, tsim nyog Npliaj Yob twb yog tus yuav los tuaj qhov nuj qhov nqi ntawd. Yog hais tias Npliaj Yob txawm tsis tuaj qhov ntawd los Npliaj Yob los nrog kuv tham kiag kom muab chaw txawb chaw rau, txaus kuv yuav xuam los kuv xuam mus. Nim no txawm tsis tau nyiaj los kuv tsis yuav. Nim no 1,500 xwb, kuv tsis tau los kuv tsis pluag, kuv tau los kuv tsis muaj. Es muab hais kom tiav kom tag. Kuv hais rau Ntxhuav Txam hais tias, yog koj yuav kom kuv tuaj 1,500 no, txoj cai ntug ntoo luaj twg koj qhia rau kuv saib kuv txhaum qhov twg, es kuv thiaj li ho tuaj 1,500. Ntshe Ntxhuav Txam hais no no na, kom kuv tuaj 1,500, Npliaj Yob tuaj 1,500 ces plaub ntug tiav. Ces kuv hais tias yog li ntawd kuv txhaum qhov twg? Kuv tsis yog tus uas tsim teeb meem, Npliaj Yob yog tus tsim teeb meem, muab tus nyab no muag noj muag haus. Mas yog li no kuv tsis txaus siab na. Yog koj yuav kom kuv tuaj hais cov lus no rau hnub no koj hais no no ces kuv tsis tuaj na. Puas chawj? Cia li no mus tso. Koj hais kuv hais meej meej li no rau koj na Ntxhuav Txam na. Mas yog li no kuv tsis pom kuv kev txhaum mas kuv tsis tuaj. Tsis tas li ntawd, kuv yeej teb rau Ntxhuav Txam hais tias, tam sim no Tub Looj nws yeej tau ua ntaub ua ntawv tim ub, nim no uas rau Kirby Law Firm lawv, lawv cov ntaub cov ntawv tuaj txog sawv daws tas lawm. Mas yog li no, yog 1,500 xwb no no ces kuv tsis hais na. Ho yog tias 3,000 no ces kuv mam li nrog Npliaj Yob tham na, kuv mam li nrog Ntxhuav Txam tham no no na. Ces kuv tu lus li no rau nim no uas Ntxhuav Txam xwb ces Ntxhuav Txam cia li hais rau nej hais tias yog kuv nyoo swb lawm no no na. Mas yog li no cov plaub cov ntug no tsis tau tau tas na, kuv tsuas hais rau Ntxhuav Txam tias yog tias Npliaj Yob nim no tuaj 1,500, tseem kom kuv tuaj 1,500 no kuv txhaum qhov twg? Txoj kev txoj cai nyob qhov twg? Tus nom tus tswv twg qhia Ntxhuav Txam los tu plaub tu ntug? Ntxhuav Txam yog ib tug uas xib hwb, yog ib tug paub tab, tab sis Ntxhuav Txam tsis tau yog tus coj peb tsev Hmoob li. Ntxhuav Txam yog tus neeg tub txib tub hu xwb. Mas yog li no, peb tsis tau tso cai rau Ntxhuav Txam los hais cov plaub cov ntug no. Es Ntxhuav Txam cia li los hais cov lus hais tias yog li no kuv swb es cov plaub ntug no tas lawm. Qhov no tsis muaj na, kuv hais rau nej os. Tam sim no kuv tseem nyob nres nroos qhov no ntag. Kuv hais rau nej hais tias, yog nej tsis ntseeg kuv, nej hu mus rau kuv tus lawyer na, KB Law Firm, hu mus rau Kevin na, Kevin na, Kevin yog tus uas nim no ua txoj hauj lwm no ntag. Mas yog li no kuv hais rau nej na, nej mloog tseeb tseeb os, Cov plaub cov ntug no tsis tau tiav li na, yeej tsis tau hais li na. Tus kuv no hais rau ntxhua txam ti nkaus xwb xwb na, hais tias yog li no ces qhov no kuv tsis tuaj hais na, vim rau qhov tias cas kuv tsis tuaj, nws yog kom kuv tuaj 1500 ne, ua li kuv twb tsis txhaum ne, kuv cas yog kuv thiaj ho cas poob 1500 no. Kuv xav nrog nws yuav ib txoj cai thiab vim qhov tias nws yog tus nim no raug rau Npliaj Yob thiab uas Pov Hwm Yeej nkawd offer nws tuaj hais. Mas yog li no kuv pom qhov no tias kuv tsis txhaum ces kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv tsis tuaj na, rooj plaub no cov lus no kuv tsis nrog koj tham na. Yog li no kuv thiaj teb li no rau ntxhua txam xwb, ces ntxhua txam cia li mus hais rau nim no sawv daws hais tias kuv yog tus swb lawm. Cov lus no ntxhua txam mus hais kiag rau uas nim no Xeev Yias Vaj na, hais rau Xeev Yias, hais rau Paj Mab Thoj lawm tiam sis cov no kuv hais meej meej os. Tam sim no kuv yeej tau lus tseeb tseeb los ntawm Xeev Yias los lawm. Tej lus no yeej muaj tseeb muaj tsum tiag, nim no ntxhua txam yeej tau hais li ntawd tiag. Mas yog li no lawv kuj poob siab hais tias ua puas muaj tseeb ntawd tiag. Ces yog li no kuv tau cov information zoo zoo no los lawm, kuv thiaj hais tias tsis tau na, wb tsis tau hais muaj dab tsi li na. Tsuas yog sib tham ces hais li no ces kuv tias yog li ntawd ces kuv cancel na, kuv tsis nrog Hmoob Lauj tham na li ntawd. Qhov yog nyiaj 1500 no xwb tseem kom kuv tuaj ib nrab mas kuv tsis pom kuv kev txhaum kuv tsis tuaj no na. Nws tav no nws twb muab kuv tus nyab qua tas na, es nws tseem kom kuv tuaj 1500 no, kuv txoj kev nyob qhov twg? Nej sawv daws sim nrog xav seb ua kuv txhaum qhov twg es kuv thiaj poob 1500 nrog uas Npliaj Yob mus them xa mus rau Looj. Mas kuv hais rau nej os, peb tsis tau tso cai rau ntxhua txam, tsis tau tso cai rau leej twg. Hmoob Lis tsuas yog kuv thiab Suav Xwm wb nkaus xwb, tsis muaj leej twg nyob qhov twg yuav los mus hais nws tsob zeem txog cov lus no. Niaj hnub no wb tseem nyob qhov no tos nroo hais tias yuav tham kom tag, loj lawm ua kom me, me ua kom tas. Tus neeg hais rau nej no na, nws yog ib tug neeg dag neeg lam tau lam hais xwb na. Hnub no kuv yog Tshua Nplooj mas kuv hais qhov khuam cees na. Lub ntuj nyob saum daim av nyob hauv, leej twg siab phem leej twg ntxeev siab, tus ntawd nws yuav raug txoj kev txom nyem mus na. Txawm ntxhua txam hais los ntxhua txam tsis tau txoj kev zoo mus na. Kuv yeej paub tseeb hais tias 100 tau 100 percent tias yog ntxhua txam lawm na tam sim no na. Vim rau qhov ntxhua txam hu tuaj rau kuv, kuv hais ntxhua txam hais tias yog vim cas koj thiaj muab kuv cov lus hais li ntawd, kuv tsis tau hais li ntawd, yog koj thiaj hais li ntawd. Ntxhua txam thov kuv li thov nyoo li nyoo xwb na, yeej tsis hais ib los tauj nab tauj qham rau kuv li na. Kuv thiaj paub hais tias tus dev koj ntaus tib pas lawm ces, nim no quaj ib suab lawm ces kawg txhos caug no no na. Mas yog li no kuv thiaj li tsis txaus siab ntag, hnub no kuv thiaj hais tawm lawm. Mas hais rau nej sawv daws, nej tshwm xeeb os, mloog zoo zoo tog tog na. Yog tus twg tseem hais tawm thiab kuv tseem nrog tus ntawd tham na, vim kuv tsis tau tso cai rau leej twg kiag li na. Yeej tsis tau muaj ib tug los tsob zeem qhov no li na, tsuas yog Suav Xwm wb nkaus xwb na. Ua li ne, ntxhua txam no twg twg hauv pib txaus yim rau ntxhua txam thiab hais tuaj tu plaub tu ntug, tu xaiv tu lus. Leej twg ua cas thaum ntxhua txam yuav los hais cov lus no ces ntxhua txam ho tsis noog kuv ua ntej tso, es ntxhua txam cia li tuaj post kom kuv them 1500. Hnub no kuv hais ntxhua txam cov lus tawm kom tag huv ntag, yog hais cas hais ua cas los ua mus. Ntxhua txam yog tus hais rau nej xwb na. Yog li no ntxhua txam yuav tsum yog hais rau nim no Pov Hwm Yej thiab uas tus Npliaj Yob xwb. Cov lus no yeej tsis muaj leej twg li na, tib tug ntxhua txam ntawd thiaj nrog, nim tau nrog kuv tau ncauj tau lus xwb. Mas kuv hais li no rau nej ne, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nej nrog kuv hnov, mloog tog tog, yog hnov ib tog xwb txhob tsom ntseeg na. Hnub no kuv hnov lawm ces kuv yuav tau hais tawm tuaj mus na. Nej tsis txaus siab yeej meem hu tuaj rau kuv ntag, nrog kuv tham kiag. Kuv qhia rau nej hais tias kuv yog Tshua Nplooj ntag, kuv yeej nyob rau hauv Twin City no ntag. Nim no yeej meem hu tuaj rau kuv, tsis paub hu rau Mas Nkos, Mas Nkos mam qhia nej los tau. Kuv yeej nres nroos qhov no kuv yuav answer nej cov lus. Kuv yuav nrog nej tham txog hais tias rooj plaub no hais tias tiav lawm no, kuv nyob qhov no nres nroos ntag, kuv tsis tau xeem ntaub xeem ntawv rau leej twg. Yog li ntawd ne, nej hais tias rooj plaub no tiav no ua li tus xeem ntaub xeem ntawv rau nej txaus yim rau nej yog leej twg? Tus Hmoob li twg es hais los txaus yim rau nej hais tias rooj plaub rooj ntug no tiav lawm? Kuv tsis txaus siab na. Tam sim no kuv yeej nyob qhov no kuv tsis txaus siab, kuv hais rau nej os. Yog hais tsawg tsawg tiam twb hais li, hais tiam no tsis tas mus lwm tiam los kuv yeej hais kom kawg li na. Mas yog li no, kuv yeej tsis txaus siab lawm, rau qhov tau hnov lo lus li no lawm, yeej tsis raws kev raws cai lawm. Yog li no, kuv xav paub hais tias tus neeg hais rau nej yog tus twg os. Tam sim no suav xwm wb yeej nres nroos qhov no ntag, wb yeej tsis muaj hnub yuav txav tawm yuav khiav tawm li na. Wb yog tus tsis tau tso cai rau leej twg, tsis tau xeeb ntaub xeeb ntawv haus cawv pib txaus yim rau tus twg los hais rooj plaub no. Mas hais rau nej paub li ntawd, nej cov tub nim no YouTube yuav tsum mloog tog tog tso. Pov Hwm Yig no na yog ib tug neeg create teeb meem na. Nws yog nws nrhiav nws tus teeb meem kheej na, nws tuaj mas hais nws rau Ntxhuav Txam, es Ntxhuav Txam thiab nkawd yog sib raug zoo es nkawd sib tham nkawd xwb na. Es cia li lam los mus qhau peb tsev Hmoob Lis no yam tsis muaj kev, tsis raug kev raug cai. Qhov no siv tsis tau na, hais rau nej paub na. Mas yog li no kuv tham li no rau nej xwb, muaj dab tsi tom qab ntawd peb mam tham dua. Yog leej twg hnov kuv tsab nim no message no lawm, yuav tsum tshwm xeeb na, tsis txhob lam tau lam ua, mloog zoo tso na, ua ntej yuav muab coj los hais tawm rau saum huab saum cua, hais rau nej cov tsoom tub nim no YouTube, tsis hais tus nyob rau rooj teb twg kom sawv daws nrog hnov tag huv. Kuv tau hais lawm ces kuv hais kom muaj chaw rau xwb, yog tsis muaj chaw rau ces kuv yeej tsis hais na. Mas yog li no kuv hais rau nej li no, nej tsis txaus siab nej tsis ntseeg yeej mam hu tuaj rau kuv ntag. Kuv nyob ntawm no ntag, kuv nyob nres nroos qhov no, suav xwm wb nyob rau hauv Twin City no ntag. Wb yeej nyob qhov no tos nroog yuav nim no txais tos cov kwv tij neej tsa, nej sawv daws uas nim nej question nej xav noog los yeej mam hais tuaj na. Es tsis txhob mloog ib tog xwb, yuav muab coj los ua nim no hais muaj chaw txawb chaw rau. Thaum hais kuv hais li no lawm ne, nej hnov tov tas nej ho tsis tau hnov kuv ne. Thaum nej ho hnov kuv lawm ne ho txawv deb npaum li cas. Yog li no kuv muab lo lus no faj li no rau nej. Nim no ua dab tsi yuav tau xyuas meej meej tso, tsis txhob lam tau lam hnov lam tau lam hais. Thaum hnov hais lawm yus lo lus hais tawm lawm yus rub tsis tau yus rov qab los na. Hais rau tsoom nim no tub huab cua sawv daws nrog hnov li ntawd. Es kuv lus muaj li no xwb, muaj dab tsi na ces tiv toj rau kuv tsis tau los hu rau tom Mas Nkos na. Mas Nkos yog kuv tus xeeb ntxwv kiag ntag. Hu rau Mas Nkos los tau tib yam nkaus. Tsis muaj teeb meem li ntag, kuv welcome nej txhua txhua lub sij hawm na. Es zoo li no zoo siab sib ntsib dua.